वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मेडिकोज इन मिनट एंड आई एम योर फ्रेंड डॉक्टर शीतल। एंड आज मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ MTP दैट इज़ मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। आपको पता होना चाहिए कि व्हाट इज़ मेडिकल टर्मिनेशन, किन लोगों को करना है, किस कंडीशंस में करना है, किस प्लेस पर करना है, किसको लीगल अबॉर्शंस बोलते हैं और किसको हम लोग इलीगल अबॉर्शंस बोलते हैं। फॉर दैट ऑल गवर्नमेंट ने कुछ प्रोटोकॉल्स हम लोग को प्रोवाइड किए हुए हैं एंड उन प्रोटोकॉल्स को हम लोग बोलते हैं MTP एक्ट, जो कि दिए गए थे 1971 में। सो दिस इज अबाउट द MTP एक्ट 1971, जहाँ पर हम तीन चीज़ें पढ़ेंगे: किस कंडीशन में प्रेगनेंसी टर्मिनेट करनी है, किस लोगों को करनी है और किस प्लेस पे करनी है। ठीक है, सो दिस इज अबाउट MTP एक्ट 1971. सो लेट्स स्टार्ट. It lays down the condition under which the pregnancy can be terminated, the person who performs such termination, and the place where such termination can be performed. So this act defines the three conditions: the conditions, the person, and the place. So now first come the conditions. कि what are the conditions under which pregnancy is terminated? So for this, these are the 5 points. That is, first is humanitarian, second is medical, third is social, fourth is eugenic, and fifth is the failure of the contraceptive device. So these are the 5 points for which I have made a jingle, which is known as Headmaster of School is EF. H for humanitarian, M for medical, S for social, E for eugenic, and F for failure of the contraceptive devices. So headmaster of school is EF. First is humanitarian. Humanitarian means where pregnancy is the result of rape. Second, medical. Medical where continuation of pregnancy may threaten the mother's life or cause grave injury to her physical and the mental health. There are some conditions in which if pregnancy is continued through these conditions might be possible कि patient की जान को खतरा हो सकता है, and the conditions may be malignant hypertension, that means uncontrolled hypertension in the pregnancy. Malignant hypertension is also known as preeclampsia, and if it is not controlled, then this preeclampsia might be converted into eclampsia, which I have already taught in my previous video. Second is chronic glomerulonephritis, that means kidney involvement. Intractable hyperemesis gravidarum. Emesis means vomiting, hyper means excessive, and gravidarum means pregnancy. जिन पेशेंट्स को एक्सेसिव वोमिटिंग्स होती है प्रेगनेंसी में, दैट इज नोन एज इंट्रैक्टेबल हाइपरेमेसिस ग्रेविडेरियम. सो बिकॉज ऑफ द इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस, बिकॉज ऑफ द हाइपोवोलेमिक शॉक, माइट बी समटाइम्स दिस मे लीड्स टू fulminant condition of the patient. So for the intractable hyperemesis gravidarum, cardiac disorder grade 3 or 4, diabetes mellitus जो कि इतना अनकंट्रोल्ड हो गया है, विच में लीड्स टू रेटिनोपैथी, दैट मीन्स आईज में इन्वॉल्वमेंट आ रहा है, epilepsy or some psychiatric illness, might be cervical or the breast malignancy which are related with the hormone, and pregnancy is again related with hormone. So these malignancy may exaggerate in presence of pregnancy. So these are some of the conditions where we may terminate the pregnancy to save the life of my patient. Third is social. Social means to prevent the grave injury to physical and mental health of pregnant female. Fourth is eugenic. Eugenic means if the child being born with the serious physical and the mental abnormality. This is the condition of a child, that is of the which is being born. If he is having some serious physical or mental abnormality in the target scan or in the sonography scan, so we can terminate such pregnancies. And last is the failure of the contraceptive device, that means the pregnancy is now the unwanted pregnancy. So these are the 5 conditions under which we can terminate it. Now next, the persons. Who are the person who can terminate the pregnancy? So only the RMP. RMP means registered medical practitioner. So only the RMP having experience in the gynec and the obs perform the abortion if the length of pregnancy is less than 12 weeks, means 3 months, up to 3 months. So one registered RMP having such degree in performing such abortions through the government
they can perform abortion till 12 weeks of pregnancy. And suppose if it is less than 20 weeks, less than 20 means less than 5 months. Suppose in the target scan or in the USG scan there might be some physical or mental illness of the baby, or there has become some undetectable disease of the females. So in this case 2 registered medical practitioner is required. But do remember, MTPs are done only in condition of less than 20 weeks. In any condition, किसी भी कंडीशंस में मोर देन 20 वीक्स का टर्मिनेशन नहीं होता है. यू हैव टू कंटिन्यू योर प्रेगनेंसी इफ इट इज मोर देन 20 वीक्स. सो एमटीपी एक्ट कहता है कि वी कैन टर्मिनेट द प्रेगनेंसी अप टिल 20 वीक्स. नेक्स्ट इज द प्लेस. तो in the institutes, in all institutes which are registered by the government, we can terminate such pregnancies. So this is the MTP Act, जो ये हमें बताता है कि किन conditions में हम pregnancy को terminate कर सकते हैं. And now कि how this pregnancy can be terminated, 12 वीक से कम की प्रेगनेंसी होगी तो कैसे टर्मिनेट करना है, एंड अगर 12 वीक से ज़्यादा की होगी दैट मीन्स 12 वीक्स टू 20 वीक दैट इज सेकेंड ट्राइमेस्टर अबॉर्शंस, उसको कैसे टर्मिनेट करना है. सो द मेथड ऑफ टर्मिनेशन ये एक डिफरेंट टॉपिक है कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर अबॉर्शन एंड द मेथड्स ऑफ सेकेंड ट्राइमेस्टर अबॉर्शन, दैट वी विल डिस्कस इन आवर नेक्स्ट वीडियो. सो दिस इज ओनली अबाउट द MTP एक्ट. ओके, थैंक यू.